Ассаламу алейкум, азиз оқучилар. Бүгін біз сіз білян президент талым масаларге математикадан сынау тапшырықларының көріп чықамыз. Савалге жауап беріш үчін куидеге тенгіктен файдаланим. 7 көпайдыру 3092 барабар берілген шәкілче. Қайсы ифада шу шәкіліні толық ифадалайды. Этбар берин, жауап шәкілларыда фақат кіні көпайтмаймаз, балки иығынды хам мавжуд. Қайсы жауап бізге тоғыр келер екен, а? Уни үчін біз 3092 саны қандай хоны бірліклерден ибарат екелігіні еслейміз. Бәрекелді, демайды, 3092, 3000-дан, 90-дан ва 2 санадан ибарат. Яни, 7-ні біз 3000-ге, 90-ге, ва 2-ге көпайтырып, қошып чықшымыз зарур екен. Демай, жауап, албатты, сай жауап екен.